Hallelujah. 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 Mandibulise bazalwane, ndibulise utata umpostile ngena phakathi kwethu. Hallelujah. Ndibulise otata bonke, ndibulise omama, ndibulise osisi obhuti, ulutsha, intombi, uSunday school ngelihle igama lika Yesu. Hallelujah. Mna ndinokubonga, ndizobulela uThixo, ndizobulela amandla kaThixo uba uThixo esandigcinile kwade kwaleli thuba nam. Bazalwane, ndingulo ebebekelwe i-1 kaSeptemba ukuba mna ndizobe ndingekho emhlabeni, kodwa namhlanje ndisekhona. Ndibulela uThixo endigcinile. Ndithuthile eMadikane, ndathuthela eNdudula, nalapho uThixo wanifihla phantsi kwekhwapha lakhe. Sifikile phaya, safika komnye umfana wasinika indlu. Asobe sinike le ndlu lo mfana, kanti ubaleka iziguruguru zakhe umfana njengephuma pha. Kanti thina besizawungena kufika amadoda nezibhama sidubule. Kodwa sasinda ngoba uThixo uthikele sisindisa nje. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngalonto. Hallelujah. Enye into ndikhethiwe apha kwenye into kaBlack Coffee. Monday besiyofundiswa uthunga kuBlack Coffee. Uye wasifunela umuntu ozosifundisa uthunga. Wasiqashela umuntu ozosifundisa uthunga. Siyathunga ezifemini bazalwane. Ndikhe sifundiswa mahala and uBlack Coffee uthi akazusiyeka nje, uzohamba nathi asifundise asenze yonke into. So ndiyambulela uThixo ngalonto. Kuvele nesikolo ngosi saqala ufunda umuntu bendiqale Monday. Namhlanje kuphume isikolo, kuthiwa kuvele isikolo esithi sifuna uthungelwa sithi ngosi safundayo. Hallelujah, ndiyambulela uThixo. Hallelujah. Ndiyabulisa utata, ndibulisa kubantu bonke. Igama lami ndingu-Onako. Nge-5 likaSeptemba bendigulela umntana. Ndabiza uPastor Beko egqitha ngendlela. Ndamkwazi, ndathi uPastor Beko ndixakiwe umntana, mandimthini. Wangena eyadini, wazothandazela umntana. Ndahamba ndaya ekliniki, ndarefeshwa eMandela. Xa ndifika umntana wathathwa wafakwa kwi-ICU. Ekuseni ndabizwa phayana, kwathiwa umntana ufumanise uba une-holes apha kwii-lungs, uzoyoqhaqhwa. Ndathi xa ndifika kwi-theatre, xa izofakwa imatshini zivele zicime imatshini. Waya kwa-ultrasound, zivele zicime imatshini nakhona. Nakwisuku elilandelayo, xa iphindiswe etheatre futhi, xa ifakwa imatshini zezo-drain ezoqhaqhwa, ziyacima imatshini. Nanamhlanje bendine-appointment namhlanje ukuba phinda ayoqhaqhwa futhi. Kubuye imessage ethi eza results sasizibonile azisekho emzimbeni wakhe. Hallelujah. Ndiyabulisa kutata umpostile, ndibulisa kubafundisi, ndibulisa ibandla ngelihle igama lika Yesu. Lo umi phambi kwenu ngumama uKamili. Nam ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Ndiza nobungqina apha, kumele kudala ndabuthetha, qha ndineentloni uma phambi kwabantu. Into eyenzekileyo, umama wasweleka ngo-2008, wadlwengulwa ke wahlatywa. So after loo nto zange ndiphinde ndibe right, kwathiwa ndine-depression. So oko ndandithatha iipilisi ze-depression neze-pressure. Ngoku into eyenzekileyo ngomane kwam ndisiza apha enkonzweni, kwafika utata umpostile kulaa game efikile apha. Wathi akazanga kubantu bonke apha enkonzweni, kunaba bantu athunyelwe kubo kuphela. Wafikelela ke kum. Yathi xa indibeka isandla apha entloko yangathi kukho
into ehlayo apha emagxeni am. Ndithe xa ndiphinda ke ngoku ndisiya esibhedlele kwathiwa andisazuphinda ndizithathe iipilisi zedepression ndirayithi, ndizawuthatha ezepressure zodwa. Enye into endiyibulelayo kuThixo, ndiyathengisa bangcwele. Ndithengisa ii-products zakwaPhytomet. Njengoba ndithengisa ezi products, oko kwakunzima ke ebomini bam ndanditshilo Sunday. Izistress zindiphethe, ndehlile nasemzimbeni, ndiluze iweight. Kodwa ndithengisa ezi zinto ndithi ziyaphelisa izistress ebantwini, but mna kumkubi. So ke ngoku omnye usisi bendithanda usoloko ndincokola naye ke xa ndiyothengisa, ndimbalisele iintlungu zam okokoko. Athi ayinyamezela wethu uzawuba rayithi kwaze kwathi. So izolo elinye ndiya kuye ke ndiyokoleka. Xa ndifika kuye uthi hayibo, ngubani lo ndimbonayo? Ndithi hayibo ndim. Uthi hayi, indlela osewamhle ngayo, fazi yintoni ekuncedayo ngoba kwakukubi apho sithengisela amayeza but wabe kukubi kuwe. Ndithi hey sisi, ndiyakhonza ngoku, ndikhonza apha eEagle Mountain. Uthi phi loo cawe? Ndiyamchazela uba indawo. Uthi hayi ke ndizawuya enkonzweni sendinobungqina mna ngawe ngoba ndandibona kukubi kuwe. So ndiyambulela kakhulu uThixo. Ndibulela enye indawo umyeni wam ebengayithandi into enenkonzo. Athi xa ndisiya enkonzweni, hayi ungathathi imali zam apha endlini uzise enkonzweni. So ke ngoku oko sikhonza apha, hayi uyakhonza, nawe ndiyamncoma, uyeza enkonzweni and uyayithanda inkonzo kumandi nasendlini. Amen.